Les petites baleines bleues sont les meilleurs bonbons du monde. Puis moi, je ramasse les baleines en tremblant d'avoir laissé la fin du monde toute seule, d'avoir jamais su quoi en faire, sauf de la poésie. À l'hôpital, on montre du doigt des formes abstraites, petites vagues grises sur fond noir, une jolie sphère. Ça, c'est ta veine. Puis je suis émue de voir cette partie de moi au fond de ma noirceur. Faut suivre son cœur, mais avant de le suivre, il faut le trouver. Je suis mon cœur. Je bloque ma mère sur Facebook. Je remplace ma fatigue par une autre roche, mon cœur par une autre fleur. C'est pour les absents que j'écris. Quand je leur parle, je chuchote. Je traîne un immense sac rempli de choses dont j'ai plus besoin. J'aimerais les déballer, les sortir une à une, raconter chaque facture, chaque stylo. Mon amour, j'avais perdu mon poumon. Regarde, il était là, avec mon vieux billet de métro. L'infirmière me demande si j'ai bu de l'eau aujourd'hui. Une fille sur les antidouleurs hallucine des guimauves mangeuses de patates. Sa vulnérabilité presque indécente me fait pleurer. Je la crois quand elle dit que les murs sont en tissu puis qu'il y a une fenêtre dans ses draps. Je voudrais dire à l'infirmière que les petites baleines bleues sont les meilleurs bonbons du monde. Les petites baleines bleues sont les meilleurs bonbons du monde! Oups! Lol! Caps lock. J'ai copié-collé le statut Facebook d'une autre poète, le cœur qui bat, les yeux fermés. Je n'arrose plus la petite fleur. Ça coupe, la vitesse à laquelle j'oublie d'aimer. Le rideau tombe puis j'applaudis. Me demande laquelle de mes mains me félicite. Une infirmière, ça n'a pas besoin d'aimer pour prendre soin des autres. C'est sa job. Après son shift, elle met son manteau, elle part faire l'épicerie. J'ai pas d'excuses. J'ai rien. J'ai juste essayé. On mange à la cuillère en prenant les bonnes parties, en me laissant les parties tristes, les poissons bleus. J'ai jamais su quoi en faire, sauf de la poésie.